Ah uh, vi un micro video por ma por mostrar vos io vive in Corea. Ah uh, si trova il lago Sakjon, che significa lago del Petrin Village e uh, avan le lago es mi uh, favorit Starbucks quel uh, possede tre etages e in quel io traducte de contenete del uh, del coreana al ingles chas die e a uh, test de septembre io uh, io laboro qua ma uh, lab laboratorio autonomo quel uh, significa che que ogni die io trovo me in un tal Starbucks for o un o un altro caffè per uh, tradurre tio ta continente mi al, al cliente e uh, quando vu posso vedere li li autun ha venit ma id nei mi ver ancora e uh, in verità è tas sempre possibile si in so che uh, durante li hiverne va a uh, on, va uh, poter uh, passare li li hiverne sin nive sin vedere li nive ma normalmen it uh, it never three or four versus ante ante li uh, li advantage del verne ad evidenzia